Jadi, mauliate ma, songon i ma silua nami na hupasahat hami, otak sadia i, haha doli na hupasahat hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Alai molo hubege do gosip-gosip sian boru ni raja i, songon na hurang do baen na panggohi. Jadi pangidoan nasida. Ba tong do da, molo marpangidoan inanta so di ibada, ba i do so oloan. Ai molo so dioloan da, ba so mago annon dibuka pintu mulai iba tu saya. Alani do di hamu doli nami, molo tung hupangido hami saotik nai, angka tingki. Angka tingki na uli ma tingki na denggan, molo mamereng di partingkian na songon nami ni. Antak pola leleng, asa songon na patigorhon geol angka gonting ni boru ni raja i do. Di pangidoan nasida. Di mangkana ma di hita. Anggap pe. Oke. Jadi alani do amang raja. Dison do hami nuaeng na maranggi. Atik pe ahu sipasahaton ni nasida, andorang so pangido hami. Tortor pangidoan ni boru ni raja i. Pinasahat ma tu angka doli. Jadi mauliate ma di angka doli nami. Jadi manang na boha pe martanda dolok na marduru songon i. Na marlapatan do hita anggo na mangadopi pesta pe. Anggo na marposo-poso i do, na ari Sabtu i do marposo-poso do hita. Ah, i do tong. Jadi mangkatai ma hita anggi doli. Na i do ompung ni si David i. Molo ndang isi do inang tamu dai mangkatai. Ai dia ompung si David i. Ai hupudi barang na stop. Boi. Boi, tamai masa tapi. Baru na Ompu David on, tanda do pomparan ni Betu i. I do tong. Jadi nangkin hami, ibege hami naung mangkatai, hami do ibege mula do mangkatai jolo, angka haha doli do, angka doli. Aha na naeng sidohonon songon dia perkembangan ni silehesambungan, songon dia perkembangan ni turpuk-turpuk. I do tong. Hami jolo. Nga ro be. Sambil tangihon hamu ma. Na parjolo mauliate ma di hamu anggi doli. Manang na boha pe hita nang na marsiajari, alai na martutur-tuturan do. Satingkosna molo ibereng hami ulaon on, jala berengon nami do hita pomparan ni ompu i, turpuk nomor 3 ma anggo na umtorop. Porsea do hita isi ate. Turpuk nomor 3 ma na umtorop pinompar ni ompu i. Silehesambungan. Ndang adong boi mangalo i. Hami, jolo. Alai anggo ibereng hami di tingki on, saparopat pe ndang adong. Boasa dohonon nami si gok di hita kebetulan pomparan ni ompu on adong pitu turpuk manang adong turpuk beda tu Sialoho dohot tu Sinabutar manang pe Sidagariba. Di hami pe adong do hahurangan ala adong pinompar nami gabe bukan marga. Apalagi ma di hamu, adong do marga pomparan ni Sombi Raja i Ruma Bolon gabe Ruma Sombi. Pomparan ni si Raja Bunga i gabe Silalahi manang pe Silalahi Parmahan. Alai adong do hami ma pe marga muse, ima Sinurat, Dolok Saribu, Nadapdap, Naibaho. Ma mulak kai saur, adong muse marga Hamparobo, ima Sirumasinga. Marga do i hamu na sude. Satingkosna paling hubereng i songon tolu halak opat halak Sinurat kan. Alai na jelas molo na binoto nami, hamu ma i turpuk nomor 3. Alai manang na boha pe, nga ro manang, Ompu David. Nga ro, usok, usok na tutuan. Alai manang na boha pe, boha bahenon. Asa taboto do, ai huboto do, jo do Sinadapdap. Adong do Sinurat, adong. Alai anggo na huboto, hampir hamu son 600 KK pinompar ni Sombi Raja. Satingkosna nga leleng on di parlelengan on terjadi. Ai anggo amanta Sinurat si kolonel pe nangkin hubereng do ison. Anggo Ompu David on na loja naeng mamparsadang-sadang. Alai boha ma dohonon dung i ma torop. Jadi on tu labana hita marpesta. Songon i do nang di hami haru ni motor kira. Adong do di hami marga Tolu. Anggo pinompar ni ompung nami Sitolu-tolu do hita, hami Sibagasan, Sipakpahan, Sipangkar. Alai mambahen marga ma i hami Sipangkar dohot muse Sipayo. Tarsongon i ma muse, songon i dohot anggi doli Sigiro. Jadi manang na boha pe, anggo hami hot do hami dohonon nami hamu pomparan ni Sombi Raja, alai ihuthon hamu ma saotik songon dia ma persatuan on, manungkun ma hamu tu pomparan ni datu i Ompu David on. I ma nomor sada. Na paduahon, mauliate ma anggi doli. Anggo bereng hami nangkin sebenarna turi-turian on porlu do hita marsipasangapan. Satingkosna iboto hami do songon dia parroha ni si Raja Bunga-bunga hu Balige. Satingkosna irajahon pe gabe anak ni Sitorjubi ate. Irajahon pe. Alai hamu do mamboto, hami mamboto. Anggo hami hata kasar, etangko do mamboto. Alani i do amang adong na gabe bonsir di hita permasalahan di Sigaisa Uluan. Anggo nang ibaen Tampubolon so ndang adong permasalahan. Bodo ra hita mangerti site. Itangko tolu dakdanak hasilahi na bolak. Alai madua ma i Tano Ponggol dua, sada ma i sahat tu Balige, i ma si Raja Bunga-bunga i. Na dua nai siapa? I ma nian tugasna. Alai ala hubereng nangkin Tampubolon do, boi do jonokonmuna, sosialisasi do goarna. Asa unang lilu na lilu i. Tarlumobi ma hamu doli. Anggi nasida ma sada i. I do. Jadi songon i ma dison. Dohononku do i tangkas tu anggi dolinta si Raja Tambun on. Anggi doli idokkon i Balige si Raja Tambun. Haha doli idokkon Silalahi si Raja Parmahan ma i. I do tong. Alana dua do disi pomparan ni ompu i, hamu ma i Silalahi pomparan ni si Raja Parmahan. Pajumpa ma hamu muse manang ise tu anggi dolinta si Raja Tambun. Sada paradaton ma hamu isi, idok ma i haha doli Silalahi, anggi doli Tambun Raja. Ndang, setuju do i? Ndang gabe haha doli idokkon Silalahi Raja manang pe Silalahi na lilu i. Daong. Ba hita ingkon transparan tongtong. Alana hami par-Silalahi. I do tong hami jonok i tubu i. Jadi songon i ma. Alani i, saotik tambahan tu hita Silahisabungan. Nunga be tapajongjong punguan ni ompunta Raja Silahisabungan. Adong saotik songon jaman on, songon parsikolaan. Molo didok najolo Silahisabungan, nga isi be sude. Jaman ni ompu David on, adong do i bagas na songon on, adong do i bagas. Kan i do. Idok pe Silahisabungan sian Loho sampe Tano Tambun, hita do tong i. Alai adong muse lebih tepat nuaeng, ndang tamba, ndang moru, Silahisabungan, siualu turpuk. Setuju do i be? Setuju. Sihaloho, Tungkir Raja, Sondi Raja, Butar Raja, Dabariba Raja, Debang Raja, Batu Raja, Tambun Raja. Songon parsikolaan do i, on tu amang dosen i ate. Molo parsikolaan adong do najolo status idokkon terdaftar. I do da, na paduahon status diakui. Nomor tolu disamakan. Tong do sikola i. Jadi hita pe songon i do, ndang pola kontroversi hita molo tung idokkon siualu turpuk. Ndang pola kontroversi hita haha doli da idokkon Tambun Raja manang pe Raja Tambun. Sama-sama sarua kene. Jadi songon i ma anggi doli. Molo tung songon i pe hudokkon di tingki on, apalagi hami par-Silalahi, i do tong. Ndang na so idokkon hami, na so iakui hami angka parbinotoan ni pinompar ni ompu i saluhut sude. Alai na binoto nami, i ma di huta goarta memang siturpuk ihatai do i hutanta i. Jadi molo tung songon i pe anggi doli, asa rap malegakhon hita, na jelas molo tung siualu turpuk i pe i, asa unang tamba do i, asa unang moru. Tarsongon i ma saotik himbauan di hita, nuaeng pe kebetulan ompu David on na tanggal onom ndang boi ahu hadir, alai anggo ompu i hadir do ate. Na jelas nunga be berdiri punguan ni Silahisabungan siualu turpuk. I ma na tanggal 6, martopot ma jo hita ketua umum Ompu Pelesia. Na niuluhon ni haha doli i ketua umum ni Siloho Raja. Jadi manang aha pe nang konsep nasida, anggo hami mandokkon anggi doli, setuju ma hita sude da, tadukung ma program na binaen ni haha doli. Songon i ma ra saotik sian ahu tambahan na ba, asa lebih jelas do, molo tung adong dope. I nama, pasahat ma hatanta na tu anggi. Santabi di haha anggi nami. Pe ma jo, nasida do pasahat tongtong da, ibana protokol da ba. Mauliate ma di abang iba, nga tung mansai tutur ate. Jojor songon na manuan i, rap songon na manuan i. Jadi i ma tutu. Sada turi-turian do di hita i saluhutna, ndang mangintervensi. Na patuduhon sada holong do di hita saluhutna na pinasahat ni abang iba parketring. Jadi nuaeng pe di hamu haha doli nami Sambiraja, andorang so hujalo hami gondang hasahatanna, manang na ompang uduan ni boru ni raja i nangkaning, partingkian on pe hupasahat hami ma tu hamuna, boti ma. Mauliate ma di haha anggi nami, naung mangalehon panorangion tentang bagaimana berdirinya Silahisabungan na ualu turpuk. Jelas didok nangkin, bukan mengurangi dan tidak menambah. Hot do hita di tuan ni ompunta i ma poda sagusagu ma. Na mangangkat ketua i jadi koordinator Silahisabungan na ualu turpuk untuk Jawa Barat, Ompu David ma mendaftarhon i tu panitia pusat Silahisabungan na ualu turpuk. I ma tu Insinyur Asner Silalahi. Kebetulan Insinyur Asner Silalahi on pomparan ni Si Raja Parmahan, datu na boratan i songon Ompu David on. Sekjenna ma si Firmauli Silalahi, S.H., M.H., tong pinompar ni Si Raja Parmahan. Didok ma tu ibana, pasahat ma koordinator Jawa Barat, ahu na matua, tu haha dolinta, hulului ma di Silokedan on tu Ompu si Felicia. Di susu sada tu si apa Rudi do, pada ni. Nah, ise do ikon ni hita Siloho Raja. Bapak ma kuang dia dua langsung tu MA tu, baru dia tu si Firmauli do tu si Asner. Jadi memang koordinator Jawa Barat, alai di balik tu nang dalam wakilna Ompu David na hudok. Ndang margogo be ahu, ya, udah sisongon on be. Marbinoto, boi marbinoto. Alai molo adong marpanungkun, silakan datang ke rumah. Alai dibuat tiga panungkunan, dia pernah. Jadi di hamu anggi doli. Nangkin, adong dipatorang haha doli. Dauli. Alani aha do asa gabe adong marhuta? Anggi doli Tampubolon, di Tampubolon balik di lambung ni huta ni haha doli Tampubolon, i ma si Julele, ya. I do. Huta hasorangan ni Si Raja Tampu. Di si Bisa, dipatorang ompunta Silahisabungan tu si Bisa tu huta ni tulangna, dipasaut do boru tulangna, sorang anakna, molo so sala ahu. Piga tahe? Tolu ate. Tolu. Tambu Mulia, Tambu Saribu, Tambu Marpung. Tambu Saribu, Tambu Marpung konon laho mangalului tano, Pangkalapan, aha do? Tambu Saribu, Tambu Mulia, Tambu Marpung do bapatua. Masih baru mari alai. Olo. Na tarida Tambu Mulia ma. Olo. Anak ni Tambu Mulia dua. Tambu Uluan, i ma na mambahen marga Tambu. Tambu Polin, i ma na ro. Mamboto marga Tambunan. Na mambahen marhuta ma i Tambunan. Tolu anakna. Situan Pagaraji, Raja Ujung Sungai, Datu Tambu Toba. Datu Tambu Toba tolu anakna, Baruara, Lumban Pea, Lumban Gaol. Olo, bapak. Ala so kota Gaol. Laho tu Sibolga, laho tu Sibolga, i ma parserahan ni anggi doli ta Si Raja. Anggo di si Bisa satu sonari. Ndang adong Tambu. On tu boi do selidikan ni anggi doli puasa. Ndang pola patorang ni. Karena boto tulangta tu si Bisa. Di hamuna, haha doli nami. Secara khusus. Suruksuru ni hami na dua ma Si Raja Parmahan dohot pomparan ni Si Raja Tampu. Hami ma pos songon dia tu huturian nami. Na mangkaliangi huta ni sapala dua tampuk na bolon i ma di Sibulele. Molo naeng marpanungkun hamu haha doli, ro hamu tu jabu songon na hot nangkin tiga panungkun ate. Saonari na marujung di angka ulaonta, na masijaloan hita di angka hata na uli hata na denggan. Di panumpahion na binahenmuna, santisantimuna. Laho hamauliatehon hami ma, hupasahat hami tu Amanta Martua Debata. Asa di na laho borhat sian hamu tu hutanta. Dapotan ma hamu di na lomak, dipasupasu Tuhan. Di na mardalandalan hamu dapotan angka pansarian, di na martigatiga dapot pangomoan. Asa hamu ma pomparan ni ompunta Silahisabungan molo tung pe pasahat pangidoan i, na mangujungi partemuanta, laos ma manang adong pangidoan ni angka paniaran, baen damang ma pangidoan paniaran. Mauliate ma sian hami haha anggimuna Silalahi, Raja Datu, Sondi Raja, Raja Parmahan. Jadi santabi bapatua, ala naung hupasahat do nuaeng tu hamu. Jadi atik beha jaloonmu tortormu laho mandapothon hami. Dungkon i annon manang na parjolo ma hujalo hami tortor ni boru ni raja i. Baru pe ro hamu dahahang Sondi Raja. Naung sahat ma i sude, ala mamereng hita tu partingkian. Mauliate. Gabe jala horas molo dos do tahinta aek godang aek laut dos di roha na sibaen nasa. Ima tutu. Jadi songon i ma pande nami. Songon i pangidoan nami nangkaning. Songon na naeng porlu mangeol. Ima gondang ni boru ni raja i. Asa baen damang ma gondang. Gadis Melayu Doktor Toba. Asa nang manortor hami do haha doli nami Sonti Raja, songon i nang angka omak tua.